اللهم صل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نور الظلام وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام بعدد الليالي والأيام. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Nabi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih, jamaah pengajian ba'da salati subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah. Pagi ini kita semua masih diberi Allah kenikmatan sehat, kenikmatan afiat. Kita diberi Allah kenikmatan hidayah, taufik, inayah, sehingga kita semua bisa dihadirkan oleh Allah untuk bersama-sama melaksanakan salat fardu subuh sekaligus kita berjamaah. Mudah-mudahan ini sebuah pertanda dari Allah bahwa Allah mensukacitai kita berjumpa atau menghadap kepada Allah. Jadi kita jangan bingung, napa jar aku ni kada tabuka-buka lagi handak sembahyang. Itu karena Allah kada handak kita baparak lawan Allah. Makanya Allah indah membuka jalan lawan hambanya itu untuk datang, untuk ruku dan sujud kepadanya. Kanapa jar aku ni kada tapi hakun lisan ini berzikir? Itu mungkin karena Allah kada handak lisan hambanya itu menyebut namanya. Ini adalah sebuah penderitaan yang paling menderitakan sesungguhnya. Ini sebuah kesedihan yang paling menyedihkan sesungguhnya. Kenapa sebab? Karena kita ini bisa berzikir karena Allah mengingat kita. Kenapa kita ini bisa ridha kepada Allah? Karena Allah meridhai kita. Tanpa Allah, kita tidak akan pernah bisa berbuat apa-apa. Lalu kita kada kawa, kada hakun sembahyang. Ini mungkin Allah kada handak kita ni baparak. Nah, mudahan kita nang tadi nah ruku, sujud, mudah-mudahan ini sebuah pertanda, Bapak Ibu, kita dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Kemudian kita selalu menghantarkan salawat dan salam kepada junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyidina wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Kita masih membicarakan tentang salat berjamaah. Pada pertemuan yang lalu kita masih belum selesai, lalu kita masih belum selesai membicarakan ada hamba-hamba Allah ini yang boleh karena uzurnya untuk tidak salat berjamaah. Padahal salat berjamaah ini begitu agung. Nah, di antaranya orang yang uzur untuk salat berjamaah itu adalah masyaqqatu marid, bersangatan sakit. Ini mungkin sudah kita bicarakan pada pertemuan yang lalu. Garing. Atau kita ini amunnya tulak jua ka masjid, aur wahin haja takajut kawan di higa. Nah, ini kada usah tulak ke masigit. Kenapa? Karena kita bersangatan sakit. Itu mabuk pulang kita dalam agama. Lawan impus-impus datang ke masigit. Nah, kada apa-apa artinya. Aku jar tabiasa udah sembahyang berjamaah nih, asa kada nyaman aku kada berjamaah. Nah, itu bisa nafsu datangnya itu. Ada apa ini? Oh, sakalinya ada acil di buncu nang diunting sidin. Han, ini nafsu ngarannya. Nafsu. Jadi kada usah. Kenapa? Karena kita payah, karena sakit. Atau syiddatul muhaddits yang selanjutnya, kita ini berhadas, masuk angin, satutumat bakantut, baudu pulang, hanyar sabalah lagi batis kiri tabasuh, bakantut pulang, misalnya syiddatul muhaddats. Nah, itu pun oleh para ulama uzur. Kada apa-apa, kada berjamaah, kada berjamaah. Kemudian lagi uzur salat berjamaah itu di antaranya adalah khaufun ala irdin au malin. Seorang hamba Allah ini takut kehormatannya itu hilang. Karena menjaga kehormatan itu hukumnya wajib. Salat berjamaah hukumnya fardu kifayah. Amun tulak ke masigit ditunjuki urang, ini pang jar saikung lagi nang balum bayar arisan. Maka udah kana sidin, pamulaan maambil, nah, dianui urang kehormatan hilang. Au malin, atau harta. Amun kita tulak kabarataan di rumah ka masjid berjamaah, nah, pacangan hilang sampai panci-panci kena hilang dicuntan maling. Nah, kada apa-apa jua itu. Jadi andai kata ada nang kada sembahyang berjamaah di sini, mungkin sidin tunggu TV. Jadi jangan jua disambati. Maksudnya tunggu TV ini lain tuntunan TV. Kalau TV sidin hilang, nang ngalih mengikuti berita Sambo. Dan dapat rahmatnya Allah. Kemudian lagi di antaranya uzur salat berjamaah itu adalah faqdu libasin faiqin, ketiadaan pakaian yang layak untuk dibawa salat berjamaah. Nah, baju ada ai banyak, ampat lima lambar beisian, tapi gambar harimau berataan. Di balakang misalnya, maka nang betaring ini tuh, sehingga nang di balakang ini tahayal, mun aku ini maunjun batamuan nang kaya ini bukah tuh pang. Nah, ini hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Kalau nya mangganggu bujur-bujur bisa haram. Ini tulak ke masjid memakai baju surat kabar. Ada bahari baju surat kabar macam-macam tulisan berita. Jadi kawan kada tabaca Fatihah lagi, orang membaca berita aja. Sambo dan Kuat Ma'ruf misalnya, ini, ini. Nah, tabaca. Orang dua rakaat dah sini orang membaca yang itu aja. Nah, ini jangan dipakai, itu maksudnya. Amun ada baju nang lain pada baju partai, kada usah. Ini tulak ke masigit, nah, karena samunyaan partai memberi sidin baju kaos, lima partai, lima waktu sidin pakai. Nah, maka betulisan nah pulang di belakangnya, jangan cucuk-cucuknya, jar. Misalnya, oh, ini, nah, ngapa-ngapa nang dicucuki. Misalnya, nah, jadi sembahyang ini amun kawa baju nang pantas, nang pantas. Saurangan ka sembahyang, apalagi berjamaah seperti ini, nang pantas-pantas baju. Pian aja gin mahadap pambakal, mahadap RT, ada urusan maulah KTP, gin kada handak kam baju barubusan datang wadah sidin. Mangatuk lawang baju barubusan ka rumah RT, dibukai lawang oleh Pak RT. Napa? Handak minta umpan unjun nah, ujar sidin. Anu, model kaya handak maunjun tulak. Nah, dipantasakan. Khudzu zinatakum inda kulli masjidin. Pakaian nang layak, apalagi kita menghadap Allah. Bukan hanya di masigit seperti ini kita umpama besurban, di rumah gin amun kawa besurban, kalau perlu bebulang-bulangnya, kada apa-apa, salama itu kada mengganggu kehusuan. Amunnya kaini pang pulang, amun aku ni pakaian pina saraba langkap, aku husu terganggu, nah, lapas pakaian itu. Husuknya nang kita ambil. Aku bilanya pakaian kaos cap 55, tapi nang bujur bagus jua lo, kada barungkang-rungkang. Aku nyaman sembahyang karena ini panas cuacanya. Katimbang aku bagamis, katimbang aku besurban. Nah, kada perlu bagamis lawan besurban. Kenapa? Karena khusyuk itu ruhnya sembahyang. Nah, jangan jua disambati di sini. Karena mungkin sidin lebih khusyuk dengan pakaian kaos kayak itu. Misalnya, mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Kemudian lagi ada Udzur sembahyang ini di antaranya lagi aklu dzi rihin karih, kata ulama, bakas memakan sesuatu nang babau. Nah, jangan jua jadi bakas makan bawang mantah maampat bigi, tulak ka masigit. Nah, jangan itu, hilangakan bau itu dulu. Bakas makan jaring sapiring. Aklu rihin karih. Bakas makan bawang putih misalnya. Jangan. Nang sesuatu bau itu mengganggu. Amunnya di sini memang dasar katuju lawan bau bawang, lain mengganggu itu. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Sinul khasyiat rahimakumullah. Ada lagi udzur salat berjamaah ini ta'ahudu marid, kata ulama. Manunggui urang garing. Kada dituntut jua sambahyang berjamaah. Misalnya bubuhan parawat di UGD, nah itu kada usah berjamaah. Sabarataan ka masigit tulakan. Datang urang tabrakan, mana tunggunya nih? Sambahyangan bajamaah jar, uma jar urang nih. Tapaksa supir ambulan saurang mamasakan impus. Maka digulu dicucuknya, apa makin bagaring urang. Atau kita di rumah ada nang garing. Nah, di rumah abahnya kah garing. Nah, kada usah nih tulak. Kai garing. Maka kai ini bila garing makin baungah sidin. Nah, nang lagi sihat nini-nini aja mangiau. Bayi sudah garing, ayang baayang. Mana ayangku? Ujar. Nah, ini kada kawa ini ditinggalakan. Biar aja situ. Si kai nih. Nya ada nang bila garing ungah. Tapi bila nya udah sigar manampiling. Ini bilang talanjur nenek. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, jadi jangan jua nih mana si anu nih kada datang. Kalau sidin manunggui urang garing. Nah, jadi macam-macam hal udzur jamaah ini. Atau urang ini udzur berjamaah kada datang lagi, kenapa? Nah, buta nang kadada kawa manuntun. Urang kadada nang manuntunnya. Soalnya bila si buta, sidin nang buta ini tulak ka masigit, nang manuntun kadada, handak ka Masjid Babur Rahman ini bisa taka Minggu Raya. Misalnya, nah, kada dituntut jua sidin tu bajamaah. Bahkan walau di higa masigit, urang buta ini bulih kada sambahyang Jumat. Jadi amunnya handak kada sambahyang Jumat, mangganti lawan Juhur, picak pian. Ha, berarti nang parak-parak masigit kada hakun. Nah, ini pian nang manjawab nih itu tuh. Maka tadi macam-macam udah udzur jamaah tadi disambati. Dipadahakan sidin picak mun hawas banar nita. Atau tajhizu mayit. Apa tajhizu mayit? Maurus jenazah. Kada perlu jua sembahyang berjemaah. Baya diatar di higa kubur mayat jenazah, hilangan urangnya. Mana ka masigitan Baburrahmah jar sambahyang juhuran berataan. Kalu pina hilang, kalu pina umpat bajalan saurang mayatnya, kada parlu itu tajhizu mayit. Apalagi mayit ini sudah mulai rusak, misalnya bau mulai keluar. Nah, ini parlu segera dimandikan, lakasi. Ini segera perlu dikafankan, disalatkan, dikuburkan. Nah, kada parlu. Tetapi ada di dalam kitab Jami'u Karamatil Aulia, seorang ulama ini bilanya sidin ini azan, sidin bamandak menjawab azan. Di mana haja sidin mandangar azan, sidin bamandak menjawab. Sampai ketika sidin maninggal, dibawa mayat sidin ini, jenazah sidin ini, pas urang azan, kada kawa nang maanunya, takang nang maangkat deh. Rupanya sidin sampai ka mati menjawab azan itu. Tuntung urang azan, hampul ai pulang. Ada kita nih, jangan menjawab azan, masigit diranjah. Mudahan salamatan kita berataan. Sapa ada lagi bapak ibu hidup kita nih. Mun kita kada mulai sejak dini nah memperbaiki diri, memperbaiki sikap, memperbaiki pergaulan. Karena pesan sembahyang ini apa? Sehebat apapun Allahu Akbar yang kita ucapkan dengan hati dan jiwa dan perkataan, kada berharga apa-apa tanpa kita ini menyebarkan assalamualaikum. Ujung-ujungnya kan apa ya? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Ini banyak kita nih nang mabuk lawan agama. Kalau zikir ih haja pang puluhan ribu tuntung. Kalau Quran ih haja pang 5 juz sakali mangaji. Kalau sambahyang ih haja pang cungkang ruatnya, tapi lawan lingkungan bahual. Ini pada hakikatnya kada sambahyang. Karena sambahyang itu apa? Orang nang benar mengakbarkan Allah pasti hidupnya assalamualaikum dengan lingkungan dan sekitarnya. Ih haja pang muntung mah, satutumat la ilaha illallah, satutumat Allah Allah, satutumat ya hayyu ya qayyum. Ih haja pang lawan dangsanak bahual. Hah? Tatap hina jar Quran. Duribat alaihimuz zillah ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim. Jadi pabila lagi kita ni memperbaiki sikap, memperbaiki diri, karena pada hakikatnya kita ini makhluk sosial, di mana kita kada hidup saurangan, kita memerlukan orang lain. Ngaran-ngaran kita nang ada ini nah kalu urang nang maulahakan. Nang hudah baakal di banar ai mangganti, bakasnya Muhammad Nur diganti sidin lawan Prengki. Itu sidin saurang nang maulah. Asalnya ngaran kita ni si anu, urang uma abah kita. Kaina mandi jenazah kita, urang nang mamandii. Saikung banar ai di dunia ini nang hanyar tahu ulun riwayatnya, nang mandi saurang dan sah itu. Apa mandi saurang? Syekh Ahmad Al-Badawi. No, Sayyid Ahmad Al-Badawi ini Qutbul Aqtab, ketika beliau wafat, mandi saurang sidin. Kita ada di komplek Mikatama sini mandi saurang kada sunyi kampung ni nah. Masigit gin kada lagi, humas kada kawa ajan lagi katatakutanan. Mandi saurang. Kubur urang lain membuatakan ngini kita. Hah? Jadi baik-baik kita. Amun urang nang manyakiti kita, silahkan. Tapi kita tidak ada niat sedikit pun untuk berbuat kejahatan kepada siapapun. Karena hakikatnya agama nang kita kandung ini adalah an-nasihah. Apa makna nasihat? Selalu berkehendak baik kepada orang lain. Mudahan kita diberi Allah sadar. Mudahan kita nih hidup nang tinggal berapa ada lagi nih, meninggal kenangan manis kita nih. Meninggal kenangan manis aja hidup nih. Kada usah kita keluar nang terlalu lebar, terlalu luas. Meninggal kenangan manis di tengah anak, minantu, di tengah keluarga. Meninggal kenangan manis. Jangan meninggal kenangan pahit. Saurang meninggal, urang berataan innalillah mestinya. Tapi baya saurang nang meninggal, urang menyambat alhamdulillah. Kada sadar lagi urang, si anu meninggal jar, alhamdulillah jar. Napa meninggal kenangan pahit aja hidup. Dan selamatan kita. Ada lagi uzur jamaah itu napa ujar para ulama? Imamun, seorang imam, kaunul imam mutawwilun ala ghairil masyru'. Panjang banar nang kada dituntut untuk panjang ayat-ayatnya. Kan boleh. Misalnya nih kita handak ka Amuntai singgah besubuh. Sakalinya surah Al-Baqarah imam. Artinya surah Al-Baqarah panjangnya. Nang kadua surah Pil sidin, muparakaham sidin nah. Dikira sapi haja sing panjangan apalagi gajah. Nah, Nabi ini kada pernah mencela seseorang itu surahnya pendek, kadada. Nang tadangar di riwayat-riwayat itu nang dicela Nabi adalah imam ini terlalu panjang membaca ayat. Amun kita di Babur Rahmah ini kadada tempat persinggahan, kada jadi masalah panjang. Amun di bandara situ sing panjangan mestinya di situ surah nang tahan dipukul, tahan dipahat terus nang dipakai. Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallah. Wah. Sujud sajadah gin kada perlu di bandara situ. Ini sujud sajadah ayatnya imam, apa ada 15 tatinggal di pesawat. Handak babatal sidin kada bisa. Siapa ini? Kada kakaruan sidin sakalinya. Tabakar jua ya tiket gara-gara si imam pang kepanjangan. Nah, ini boleh kita kada umpat berjamaah, apalagi kita nang tuha-tuha ini. Nang gigitir. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Dan bisa kita ini uzur berjamaah, kaunul imam. Nah, keadaan imam itu mukhtaliful mazhab, berbeda mazhab. Kita handak ai sambahyang berjamaah di masjid itu, tapi imamnya itu mazhabnya Ahmad bin Hambal misalnya. Sedangkan kita mazhab Syafi'i. Nah, ini uzur berjamaah boleh. Karena hukumnya makruh. Hukumnya makruh. Nah, makruh kehilangan pahala. Sinul khasyiat rahimakumullah. Kemudian lagi kaunul imam sari'ul qiraah. Ini berbeda lawan nang tadi, tadi kapapanjangan tarus. Nang ini keadaan imam itu sari'ul qiraah. Capat membaca. Nah, ini kita bilang tapacul-pacul kita gigi palsu. Mairingi imam. Hanyar a'udzubillahi minasyaitonirrajim kita bismillahirrahmanirrahim. Sidin tang ada lakum dinukum waliyadin. Nah, udah. Mangga. Nah, ini uzur kita berjamaah di situ. Mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan sedikit lagi. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qol, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Al-imam daminun wal muadzinu mu'tamanun. Imam itu dhaminun, penanggung jawab, dan wal muadzin mu'tamanun, tukang azan itu adalah pemegang amanah. Allahumma arsyidil a'immah, demikian sabda Nabi, ya Allah selalu berikan rasyid, berikan petunjuk nang jadi imam. Untungnya nang jadi imam ini dapat doanya Rasulullah. Makmum pang dapat sama ini. Makmum dapat jua. Kenapa? Karena gara-gara ada makmum, orang itu ada jadi imam. Kawalah jadi imam amun makmumnya kadada. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adan imaman, Allahu Akbar misalnya. Tuntung ditakuni urang, "Napa pian imaman tadi?" "Bubuhan jin di belakang," jar, "buhan kamari kada malihat." Datang di mana? Kada kawa ini amun saurangan, tapaksa kada ada imamannya. Adaan lillahi ta'ala. Kan untung. Waghfir lil muazzinin, dan beri ampunan ya Allah bagi nang tukang azan. Oh, jadi tukang azan ini didoakan Nabi dapat ampunan. Maka pasti kabul. Cuman tukang azan ini mu'tamanun, memegang amanah. Bujur-bujur ini. Ini juhur maka as-salatu khairum minan naum. Juhur ditagur kakanakan, "Paman," jar, "napa ba as-salatu khairum minan naum juhur ajan pian?" "Ikam ni kakanakan," jar, "kada suah ka banua urang pang." Datang di mana di banua urang? Indah kalah. Kada suah ka banua urang jar, mudah kaya di banua urang ba as-salatu khairum minan naum juhur. Mudahan kita salamatan barataan. Nah, ini rawahu Abu Daud wa Turmudi wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihihima. Kemudian at-tarhib minat tatwil, wa may ya'ummar rajul qauman wa hum lahu karihun. Ini ancaman bagi seorang imam yang terlalu berpanjang-panjang dan orang yang menjadi imam akan seorang laki-laki, sedangkan kaum atau masyarakat lawan imam ini benci, kada katuju. Nah, bagaimana ini? Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.